Пӗри пӑрӑнса каялла каять, тепри кӗрет. Ҫапла, суту-илӳ центрӗсене тата халӑх пухӑнакан ытти вырӑна прививка тунине ӗнентерекен QR-кодсӑр иртме май ҫук паян. Йӗрки ҫапла. Тӗрӗслевҫӗсемпе тавлашса хӑш-пӗр саманта сӳтсе явакан та сахал мар. Пӗчӗк паллӑн пысӑк пӗлтерӗшне тата унӑн усӑлӑхне медицина учрежденийӗсенче тӑрӑшакансем чи малтан туйса илнӗ. Республикӑри вӑрҫӑ ветеранӗсен клиника госпиталӗн тухтӑрӗ Игорь Эриванов ковид-19 амак ҫаклатнисемпе пандеми пуҫланнӑранпах ӗҫлет. Ун чухне палатӑра та, коридорта та пӗр пек лару-тӑру, кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ пациентсем пулнине аса илет. Халӗ иртсе ҫӳрекен вырӑн ирӗклӗ, палатӑсен 30 проценчӗ пушӑ. 180 вырӑн пулнӑ пулсан, халь пирӗн 120 кровать ӗҫлет. Реанимаци уйрӑмӗнче халь пирӗн 11 пациент, 18 пациент пулнӑ пулса ик эрне каялла, эрне каялла халь ак ҫӑмӑлланса ҫитрӗ. Ҫак QR-кодсем тӗрӗслеме пуҫланӑ хыҫҫӑн халӑх ӗнтӗ прививкӑсем тума пуҫларӗ. Ҫав ҫӑмӑллӑх тесе шутлатӑп пирӗншӗн, пире ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах, чирлекенсем сахалланса пыраҫҫӗ. Пурне те каласшӑн, прививка тӑвӑр, тархасшӑн тесе. Вилекенсем питӗ нумай прививка туман ҫынсем. Здравствуйте, скорая седьмая слушает. Что случилось, говорите. Васкавлӑ пулӑшу уйрӑмӗнче вӑй хуракансем те ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫланӑ тейӗн. QR-код йӗркине кӗртнӗренпе 103 номерпе шӑнкӑравлакансен йышӗ чакнӑ. Ҫакна сӑмах ҫеҫ мар, экран ҫинчи кӑтарту та палӑртать. Юпа уйӑхӗ вӗҫӗнче пирӗн 19-шар пин шӑнкӑрав килнӗ пирӗн оперативный отдела. Чӳк уйӑхӗнче эрнере 13 пин шӑнкӑрав килет. Кӳркӗтсем кӗртни пулӑшрӗ, ограничительнӑй мероприятисене тытӑнса пыни пулӑшрӗ. Вакцинаци пункчӗсене ҫитсе сыхлӑх шӗвекне шала яртарас шухӑшлисен йышӗ вара кунсеренех ӳссе пынине пӗлтереҫҫӗ тухтӑрсем. Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницин тӗп тухтӑрӗн ҫумӗ Анна Осипова палӑртнӑ тӑрӑх, поликлиникӑна прививка тутарма кунсерен пине яхӑн ҫын килет. Ҫак кӑтарту малтанхипе танлаштарсан 700-800 ҫын ытларах иккен. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Павел Редков.